Okay, who he be? Wait, no, let me just. Hey people. Good afternoon, everyone. Good afternoon. Good afternoon. Yeah, we're live at the burial ceremony of Nosare's father's burial, and this is my director, Director Agbalanze. Am I pronouncing it well? Agbalanze. Yeah, I tried, right? If I mention one Benin name for you now, you can't pronounce it. And of course, we have the son of the soil. Tomorrow is Ofle's birthday, guys. Tomorrow is his birthday. So, what to do now? We're here to support our brother, you understand? They said, let the living, you know, support those who are alive. So, Mofedu Nosa Papa, Ofle's birthday. Just tell them make dem bring your birthday gift tomorrow. Make dem bring gift o, make una bring gift. Make dem bring gift tomorrow. Please o, we need gift o. Shey it's bright. So guys, you guys should bring Ofle's gift tomorrow. It's very important. I know say that I'm a big guy, but he still need the gift. Ah, somebody should come and surprise him. Somebody should come and show him love. Come and surprise him. Show love. But we no see pictures though. Wetin you want to post tomorrow? Load it. We're coming. Please, guys, please, please. So what's the problem? Sister from another mother. Na blood. Nobody fit mother us. Tomorrow go choke. But as e go be, Nosa father burial. Eh, Nosa father. Social dance tomorrow. What can we do now? I say, oh, collect the gift. The gift will come, sha, but we might be doing the get together on Sunday. So let's go and see other people. Meet my daddy in the industry, Baba Lancelot Oduwa Imasuen. Oh, my daddy, my daddy. Daddy actor right there. Boni, why you going to go to Baba? Oya, phone and go to. Me, I come away. Oya, phone and go to our phone. Oh, where? Come on, off record. Go off it. Go off it. Where the I mean, off record. Sorry, love. Hi. This is my brother. You already know him, Shaggy. Content. My Edo. Content. That is just a live video. Yeah, we know, we know, we know. I'm going to report you to, you are using, you are. That is just a live video. I know it's just a live video. I'm gonna play on my own. Asa o. Na lie o. They don dey play shit. It's all good. If Mami make it go, it's not a problem. Daddy, okay, no. Wait, na ask. Everybody ask no pade now. We will explain. Ogun here. Ah, here one me ebo aka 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 wera. Awo kiri yera. Ya mi yare. Akori yera. Ya yo yare o. Awe di ka wa mi le yo. If you hear wetin daddy dey talk, eh? Before person go, Yeah. Come on, raise his hand. Go first use the Say the journey I'm going now, may I go and return in peace. That's how I be juju. Look at the, You dey hear me? I know, I know say you're from Edo, but not Benin. No different, but you dey hear am. This oga no dey speak Benin. He no dey speak. He no dey speak o. How? Maxwell. What are you saying? He no dey speak one Benin. No worry, leave them. No worry, leave them. By the time I don do four Benin movie, I dey speak. You dey speak, but you say you no dey speak. Okay, guys. I wan make you call use Benin for. But make you go know that. You can ask them, I no fit use. I dey speak Benin. Maxwell. Na know you dey national. All of you, if you use Benin rap sef. Okay, this is Slice Entertainment, the CEO Slice Entertainment, the richest CEO in Benin City. Wow, na. Who are casting you? You know the high, I fit pay for this one. You know the high kidnapping value now. I go kill am. They no kidnap am, God forbid. So this Slice Entertainment, a very supportive Edo son, Benin son, Benin born. He did something yesterday to actually win my heart, and I will forever remain grateful for that. He didn't do it directly for me, but I asked him to do it, and he did immediately. That our sister, wey I say dey competition, he give us money, make we take vote for am. Bros, you too much o. That's what you do yesterday. You are my new best friend. Na Oga Last Love wey I dey follow. I'm telling you, a part too nice. EJ, EJ, EJ. And please don't forget to subscribe to Slice TV on YouTube. I know they act, guys. Yeah, you don't do more. No. No, no, catch me now. Yeah, but don't you see me? Oh, no, no, catch me. You know, this boy, Sly, what is, no, this boy wey do it now. When I mark my 5 years, I say one thing, I want to take it in front of the camera. Na wetin friend dey do for friend. Na him. Na Slice do this one. Slice. See where I dey talk. I talk with that for radio. No, we wan get power, they dey take fight. Let's be friends. And friendship, I'm an advocate of celebrate me. Why I'm see all that salute just now. Imagine that man stand. Come see all those salutes. It means nothing to him anymore. Now we just enjoy am. I'm an advocate of celebrate me while I'm alive. Not be say when I don die, come dey talk people. If you're my enemy, tell me now say you're my enemy. If my friend, tell me say you're my friend. So friends must show friendship. I love this. This is beautiful. Copy of Slice. Okay, I met Slice. But you don't give my blue. And they be men, they be men. I don't understand. Something that you're able to say, I don't know. And I mean, I go carry am. Oh, you are celebrated. Thank you very much. Very well. Me, I be see you for the next one. I know. But you are still the Odogwu. They are following your footsteps. There's somebody in the casting. Look like. Everybody do film now. Na only one scene dey play. They don't still play. I don't look up, eh? If you don't give me, I'll go do other one. Your spectacle. Mosara is father, my ex. Your spectacle, I don't use you. I need to wear this. Na my ex-boyfriend. Your spectacle, I don't use. I don't get spectacle. I dey say what you get. You know, that means I did this. When I see the, Is that you fine? I cannot see this one. I said, why? Why you want to see me like that? The cap don finish. You cannot even get. Or that way, you know. Na the cap fine. Your picture is fine. That's it. You got it. Yeah, they are. So I'm just here to mourn with my ex, my friend. You started that guy before collect my Get it well now. So guys, it is what it is. So, baby girl. Huh? Omomo. Oh, That's not true. To be a grandchild. No, no, I don't say you. Come just now. Daddy touch it. She come just now. Family one. See, just go with it. I'm just crying. That's fine. Babe, my babe, come on. My babe. Daddy, don't get babe here now. Daddy, we not ready to see her. To be on you. Okay, wetin we do? Okay, you never cook food country before. Yes, that one. See, how we find it? Mr. Max said we should do. We go do now. We go do all together. Do it. Let me do that. Bring you food. If I go pour drink for ground for this one, no pour drink for ground. Daddy, why you no pour drink for ground? Swallow rice, father. Okay, give me father. No, we dey move. She don dey move. Daddy, I don't understand. Wetin you wan talk? I come. Daddy, don't give me up. You know say we dey move. See, you wey dey do this, go see you wey dey chop. Go see you wey dey go do. You know say we dey move. You know as you take start the rice. In my own sugar daddy's, ex sugar daddy's. Oh yeah, we can go and share with us. Come on, talk am. I don just go inside. I no dey come back here again. Sorry, sir. Mommy no go just see me for outside again. Yes, now. I want. No, she said my phone. I'll go back now. There. When I left this one, they say one is there. All of the I mean am. If I no approve, wait, hold on. That's the one thing. Over 20 years. Because I just dey look. I dey fear you. Daddy, wetin you do? You say plenty here. No, wait, wait, hold on. You know. Better. Oh my God! No, see all these people. Okay, you've seen them. Che, that your plug is coming. Eh? You don't go inside. So, guys, we are here, guys. Okay, we are here. Respect those wey dey behind you. Whether you get or no get, you get you. We are here. We are here. You not do anything again. I don't do. Daddy, we are here. Just say hello to my fans, my cousin. Ah, you don't do. Our fan. Our fan. Yes, our fan. Our fan, Wakoyo o. Wakoyo o. All right, guys, say hello to Slice. Energy for Instagram. Na here my power dey o, Facebook, oga. Slice say we are here, we are here. You want to enter our landlord body. God bless you. All right, guys, we love you all. Later.